bamwita nyakubahwa perezida Paul Kagame, perezida w'u Rwanda. Uyu mugabo akaba aza mu baperezida b'abagwizatunga muri iyi si dutuyeho. Tudatinze, uyu munsi tugiye kurebera hamwe impano eshanu yahaye abana be ndetse n'abuzukuru be. Ikaze. Ku mwanya wa mbere turahasanga impano nyakubahwa perezida Paul Kagame yahaye umukobwa we Ange Kagame. Bayita Range Rover Girls Sport, imodoka y'agatangaza cyane kuri uyu mugabane dutuyeho. Iyi modoka ifite agaciro ka miliyoni zirenga 100 z'amafaranga y'u Rwanda. Ange Kagame, bimwe mu byo wamenya kuri uyu mukobwa mwiza Ange Kagame, akaba yaravutse ku itariki 8 z'ukwezi kwa 9 1993. Amashuri ye akaba yarayize mu Bubiligi ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Dana High School, Colombia. Uyu mukobwa akaba yarize ibijyanye n'imiyoborere. Iyi akaba ari impano y'agatangaza kubaha perezida Paul Kagame yahaye Ange Kagame, bitewe n'uko uyu mukobwa ari indashyikirwa cyane, akaba afite ubwenge budasanzwe ndetse n'ubwiza. Ku mwanya wa kabiri turahasanga impano nyakubahwa perezida Paul Kagame yahaye umuhungu we Ivan Cyomoro Kagame. Iyi impano akaba ari inzu y'agatangaza iherereye mu mujyi wa Kigali mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi nzu ikaba ifite agaciro karenga miliyoni 200 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi nzu ikaba ifite ibyumba 10, ibyumba birenga 10, ikaba ifite pisine 3. Iyi nzu kandi ikaba ifite parikingi ishobora kujyamo imodoka 20. Iyi akaba ari inzu y'agatangaza nyakubahwa perezida Paul Kagame yahaye umuhungu we Ivan Cyomoro Kagame. Bimwe wamenya kuri Ivan Cyomoro Kagame, yavutse ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 1 1990. Amashuri ye akaba yarize muri Harvard University, Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muhungu akaba ari umugwizatunga mu bahungu bo mu gihugu cy'u Rwanda. Uyu muhungu dore ko dusanga afite arenze miliyoni 50 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu muhungu akaba ari umugwizatunga. Ku mwanya wa gatatu turahasanga impano y'agatangaza nyakubahwa perezida Paul Kagame yahaye umuhungu we Ian Kagame. Iyi akaba ari indege y'agatangaza, indege ya private jet. Iyi ndege ikaba ikorwa n'uruganda rwa Boeing rwo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi ndege ikaba ihagaze agaciro ka miliyoni 300 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi akaba ari impano nyakubahwa perezida Paul Kagame yahaye Ian Kagame, ubwo Ian Kagame ahabwaga ipeti rya Major. Ian Kagame, bimwe wamumenyaho nuko ari umwe mu ngabo z'u Rwanda, akaba ari umwe mu basirikare barinda nyakubahwa perezida Paul Kagame muri Republican Guard. Ian Kagame akaba nawe ari umusore w'umugwizatunga, dore ko dusanga afite arenze miliyoni 100 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi ndege rero akaba ari impano nyakubahwa perezida Paul Kagame yahaye. Ku mwanya wa 4 turahasanga impano nyakubahwa perezida Paul Kagame yahaye umwuzukuru we. Iyi akaba ari imodoka y'agatangaza, imodoka nziza cyane ya Range Rover Sport. Iyi modoka akaba ari imodoka nziza cyane ifite agaciro karenga miliyoni 150 z'amafaranga y'u Rwanda. Iyi modoka ikaba ikorerwa mu gihugu cy'Ubwongereza, ikaba ikorwa n'uruganda rwa Jaguar Land Rover. Iyi modoka akaba ari yo mpano nyakubahwa perezida Paul Kagame yahaye umwuzukuru we muri uyu mwaka w'ibihumbi 2025. Umwuzukuru we akaba ari umwana wa Ange Kagame. Iyi modoka akaba ari imodoka y'agatangaza cyane kuri uyu mugabane dutuyeho. Ku mwanya wa 5 turahasanga impano y'agatangaza nyakubahwa perezida Paul Kagame yahaye umuhungu we mutoya Florian Kagame. Iyi akaba ari impano y'ikirwa. Iki kirwa akaba ari ikirwa cy'agatangaza
Iyi mpano akaba yarayimuhaye ku itariki 14 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'ibihumbi 2024 ubwo Brian Kagame yari asoje amashuri ye ya gisirikare mu gihugu cy'Ubwongereza, ishuri rya Royal Academy Sandhurst mu gihugu cy'Ubwongereza. Akaba yararangije ageze ku ipeti ry'aba ofisiye. Brian Kagame akaba ari umuhungu muto wa nyakubahwa Perezida Paul Kagame. Iyi akaba ari impano y'agatangaza yamuhaye kuri uyu munsi. Tugana ku musozo, ndagushimiye wowe wafashe umwanya wawe ugakurikira kino kiganiro kikaba kigeze ku musozo. Ciao, ndabakunda cyane. Wibuke gukanda subscribe ndetse umbwire muri comment icyo ubutaha twazaganiraho.